Administration ou pas? Le grand bâtiment blanc quand on arrivait dans la grande allée avec les arbres. C'était en face, le blanc. Ouais. C'est celui-là? Là, on est avant. Vas-y, go. Attention, ça tire. C'est un œil? Je mets. Il y en a un dans les buissons à gauche là. Il est là-bas. C'est bon, je l'ai eu. Il doit en avoir un autre. Hop, vas-y. J'ai essayé de courir. J'ai essayé de courir, j'arrive. Vas-y. Fais gaffe à droite, t'as du monde. Dans le bâtiment ici. Ça va, on va fermer. On a. Bien joué. Oh, je vis, putain. Grenade!
Monte, la première étape. C'est une, hein? Grenade! Ça va toucher. Hop. Hop. Bien joué. Regarde, là. Ça tourne au spawn. Tu passes. Merci. Vous aussi, vous n'avez pas joué très mal. Bah. Un petit pas. Ah, Cyril. Oh putain. Non. Ça sort de coup là. Oh. Il est dans la poche. C'est bon, tu le mets. Merci.